Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij nkauj muam sawv daws. Zoo siab uas lub sij hawm no na tau rov los mus ntsib nej nyob rau saum huab cua no thiab. Es hnub no kuv yuav coj nej sawv daws rov qab mus qhia paub txog tshuaj ntxiv yoj. Es lub sij hawm no Vaj thiaj cia siab tias nej sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, thiab yuav muaj lub sij hawm no yuav rov qab los mus tig kawm tshuaj nrog kuv ua ke. Tsoom phooj ywg sawv daws, tsob tshuaj uas kuv yuav coj nej sawv daws mus saib ntawm no, kuv yeej npaj siab los ntev lawm na, npaj siab los ntev lawm. Yeej xav tias thaij thiab qhia tau pub rau nej sawv daws tau paub tau coj los mus siv no. Tiam sis mas tsob tshuaj no nws yog ib tsob tshuaj uas muaj tsawg kawg kiag li. Tsis paub tias nyob rau ntawm cheeb tsam koj nyob ntawm koj seb nws ho puas muaj li cas na. Ho nyob rau ntawm qhov kuv nyob no mas nws muaj tsawg kawg, yuav siv los yog yuav tsob tshuaj no mas nrhiav nyuaj heev. Tiam sis zoo siab yog hnub no kuj yog muaj tus phooj ywg no, nws ho tuaj muab tshuaj thiab no ces yog kom kuv coj mus muab no na. Es hnub no wb kuj yog mus nrhiav nrhiav txog thaum kawg kuj yog pom tsob tshuaj no lawm thiab. Kuj yog siv lub sij hawm ntev kawg, tsob tshuaj nyob rau pem saum no lawm na. Txoj tu saum koj, txoj du saum koj na yog. Mas tus tshuaj no tsis paub hais tias seb nej sawv daws nej ho hu li cas na. Peb hu tus tshuaj no peb hu ua txoj hmab raj ncas no yog. Ho ib txhia hu ua txoj hmab tswb nees no thiab. No mas kuj tsis paub hais tias seb nyob rau ntawm koj nyob ntawm koj es nej ho hu li cas na. Yog piav lub npe li no cov paub ces tej zaum nej kuj yuav paub lawm thiab, yuav hnov tej laus piav los puas yog yuav pom, tej zaum nej kuj tau siv los lawm. Xuam ntau mas tej zaum yuav tsis tau siv na. Kuv ntseeg tau li ntawd vim tias peb cov hluas nim no no ces cov nyob rau puag pem tej toj siab los puas yog nyob nrog cov laus, mas tej zaum nej kuj yuav tau siv lawm thiab vim tias peb nyob deb deb rau ntawm tej tsev kho mob yom. Ho cov nyob rau hauv nroog no mas tej zaum qee leej ntshe yuav siv, ho cov coob ntshe yuav tsis tau na, vim tias tej tshuaj no nws nyob rau tom tej hav zoov hav tsuag xwb, koj yuav yuav thaum twg ces koj mam li mus muab. Es tsoom phooj ywg sawv daws, tus tshuaj no na, mas nws kuj zoo los kho rau ob peb yam mob yom. Es nej sawv daws ho ua rub lub siab ntev os. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj tseem ceeb heev. Yog thaum nej paub li no lawm, ntshe tib qho tsam nej mus muab tsis tau xwb, vim tias tej tshuaj no nws muaj tsawg heev li yom. Es kuv yuav muab nws qhia raws li qhov kuv paub na, qhov kuv paub siv thiab siv tsob tshuaj no los mus raws li tej niam tej txiv tej laus qhia puag thaum ub los mus yom. Mas nws zoo li no, tsoom phooj ywg, tus tshuaj no yog ib tug tshuaj uas zoo coj los mus rau cov neeg uas mob plab hlav, cov neeg txhav tes txhav taw. Dhau li ntawd tseem coj los mus siv rau cov neeg uas tsis muaj me nyuam na. Mas tus tshuaj no yog tus tshuaj tseem ceeb heev. Nco ntsoov cim tseg kom zoo na phooj ywg, yog tias koj yeej xav siv tus tshuaj no. Yog tias thaum koj mob uas plab hlav yom, mob plab hlav ces koj yuav tau mus de cov nplooj lub ntsis mos mos ntawm no. Thaum koj de tau los txog ces koj yuav tau muab nws tsoo, tsoo kom mos mos na. Ces koj yuav muab nws qhwv rau koj qhov mob ntawd, piv tau tias mob rau koj lub plab sab twg los koj cia li muab puab rau qhov ntawd qhwv xwb. Ces koj yuav tau muab nws qhwv li ntawd tsis ntev xwb ces koj lub plab ntawd nws yuav zoo lawm. Yog tus ntxim ces tsis tas koj qhwv ntev li na, tej zaum tsuas qhwv li ib hnub los yog ob peb pob los yog ntev los ib ob hnub ntawd xwb ces qhov mob ntawd yuav zoo lawm. Raws li kev siv los mus ntawm kuv tus kheej los yog nyob rau peb cheeb tsam no tej niam tej txiv peb sawv daws tau siv los mus ces nws siv li ntawd. Mas tsoom phooj ywg sawv daws, yog tias thaum koj mob plab hlav ces koj yuav tau ua li ntawd na, qhwv li ntawd, tsis noj tsis haus li yog los puas yog hais tias nim no tsis coj los ntxuav los yeej tau. Ho yog hais tias koj mob rau nim no koj tej tes tej taw es peb tias neeg txhav tes txhav taw lawm no ces koj yuav tau mus lob txoj hmab no na, tag nrho txoj hmab no ntag. Khawb lub hauv paus nrog cov nplooj nrog cov kav no los yeej tau yog hais tias nws muaj tsawg tsawg yog. Mas yog thaum zoo li ntawd ces koj yuav tau muab nws coj los mus rhaub los yog puas yuav hau rau hauv lub lauj kaub na. Hau rau hauv kom nws npau npau ces koj mam li siv cov dej ntawd coj los mus da, coj los mus da ntxuav rau koj tus kheej yog, zuaj rau koj tej tes tej taw ntawd. Mas nws yog ib tug tshuaj uas zoo heev li na. Tej tshuaj nyob rau nram tej kws kho mob los yog tsev kho mob twb zoo tsis cuag peb cov tshuaj ntsuab no na. Mas yog thaum koj saib tus tshuaj no nws muaj nqi rau nqi lawm, es koj mob siab los muab tus tshuaj no coj los mus siv ces nws yeej zoo npaum li qhov kuv qhia rau nej ntawd. Mas yog thaum tias koj siv koj ntxuav tag li ntawd na, koj coj muab da, yog tias koj mob li ntawd no mas koj yuav tau siv sij hawm ntev zog. Koj yuav tau muab nws coj los mus ntxuav da zuaj koj tus kheej li ntawd li thaj tsam ib as thiv los yog rau xya hnub ntawd na. Mas koj tus kheej yog tias ntxim ces nws yeej yuav hnov koj tej tes taw ntawd muag zuj zus tuaj. Koj mus kev ua hauj lwm nws yuav tsis txhav lawm, koj yuav hnov koj tus kheej zoo nkaus li koj tej tes tej taw ntawd nws muag lawm ntag yom. Yog thaum zoo li no ces thiaj yog koj ntxim os. Mas tus tshuaj no nws kuj yog ib tug tshuaj es thaum koj muab nws ntxuav li ntawd mas nws yuav hnov koj ib ce ntawd zoo li nws laj laj koj ib ce heev os, rau qhov tias tus tshuaj no yog ib tug tshuaj uas iab iab yom. Ces yog thaum koj muab ntxuav li ntawd koj haus tau ces koj kav tsij haus ib co mus yug rau koj lub cev thiab na. Kev ntxuav kev haus los yeej tau li. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj uas yeej haus laib, yeej noj tau lub ntsis tej nplooj no yom. Mas qhia rau nej sawv daws, yog tias thaum koj mob txhav tes txhav taw li ntawd no ces koj yuav tau muab tus tshuaj no coj los mus siv ntxuav raws li qhov kuv qhia ntawd na tsoom phooj ywg. Nrog mus li ntawd kuv yuav muab nws piav me ntsis txog rau ntawm uas tsob tshuaj no los mus kho rau cov neeg tsis muaj me nyuam na, los puas yog tias cov poj niam uas tsis muaj tub yom. Mas nws zoo li no tsoom phooj ywg, cov poj niam uas yog tias koj lub cev nws xeeb tsis tau me nyuam no mas nws kuj muaj ntau ntau txoj hau kev es yuav ua tau rau koj tsis muaj me nyuam tau yom. Tiam sis mas kuv yuav muab nws piav raws li cov laus siv los mus puag thaum ub na. Mas ib tsoom phooj ywg thov zam txim ntawm nej sawv daws thiab kuv yuav muab nws tham me me rau ntawm uas kuv tsev neeg me ntsis yom. Mas raws li kuv pog tham qhia rau kuv yom, mas lub sij hawm thaum uas kuv pog yuav kuv txiv yawg na, kuv pog yuav kuv txiv yawg ces nkawd twb sib yuav tau muaj 8 lub xyoos. Ces ua li cas los kuv pog thiab kuv yawg nkawd yeej tsis muaj me nyuam li. Ces lub sij hawm thaum ntawd thiaj tau los mus fiv ib tug niam ntxawm nyob rau hauv lawv lub zos hauv. Ces tus niam ntxawm ntawd thiaj tau mus muab txoj hmab no na, muab txoj hmab ntawm no coj lub ntsis mos mos puag ta kuv muab nws thaij rau nej pom ntawd na. Muab lub ntsis cov nplooj mos mos ntawd coj los mus hlais es ua xyaw qe rau kuv pog noj. Ces kuv pog noj tau muaj ib ob as thiv ntawd no na, raws li kuv pog piav na. Noj tau muaj ib ob as thiv ntawd lub sij hawm thaum nws lub cev ntas. Ces tom qab ntawd ces kuv pog thiaj li yug tau kuv txiv thiab nim no kuv ib tug txiv ntxawm nkawd ob kwv tij nrog rau peb leeg muam na. Mas kuj tsis paub hais tias xyov yog tus tshuaj no nws yuav mus kho tau li cas thiab. Tiam sis mas raws li kuv pog nws qhia los mus los yog kev siv tus tshuaj no lub sij hawm thaum uas kuv pog noj ntawd no ces nws zoo li ntawd. Yeej tsis paub hais tias yog ua li ntawd tus tshuaj no ho mus pab tau lub cev zoo li cas thiab yom. Tej no ces peb tsis yog cov neeg uas yuav mus tshawb fawb txog tej no ces yeej nkag siab thiab yeej paub tsis zoo txog tej no na. Ib tsoom phooj ywg, yog nej leej twg nej ho xav siv no los ho muab coj mus sim siv rau koj tus kheej seb nws ho zoo li cas. Yeej zoo los lawm tiag tiag. Tiam sis mas cov neeg uas tsis muaj tub li ntawd no ces yeej yog muaj tsawg tsawg leej yom, muaj tsawg tsawg leej nyob rau peb cheeb tsam no no mas peb cov hluas nim no peb txawm tsis tau siv na, tsis tau siv. Tiam sis mas tsuas yog muab tham me ntsis raws li qhov kuv poj qhia los mus ntawd. Yog nej leej twg ho nyiam siv no los siv tau yom, muab ua xyaw qe li ntawd noj xwb. Raws li yus xav mas ntshe yuav pab tsis tau dab tsi, tiam sis mas ua li cas kuv poj nws kuj ho noj tag ces kuj yog tau raws li txoj kev ntshaw los yog lub siab nyiam lawm thiab yom. Qhov no ces kuj paub tsis tau tias yog li cas li na. Mas cov neeg uas tsis muaj tub los yog tsis muaj me nyuam no kuv xav tias tej zaum nws kuj yuav muaj tsis coob. Es yog tias koj tus kheej ho zoo li ntawd los puas yog tias nim no koj ho xav siv tus tshuaj no ntag los muab coj mus siv raws li qhov hais ntawd yom, de lub ntsis ntawd coj mus ua xyaw qe noj xwb. Mas ib tsoom phooj ywg, kuv yuav muab nws piav thiab tham li ntawd na, tuaj pub rau nej sawv daws. Es yog leej twg ho nyiam siv, nyiam paub los puas yog tias nyiam coj los mus kho koj tus mob ces nco ntsoov tsob tshuaj ntawm no yom. Nws txoj hmab daim nplooj nws yuav thooj li qhov nej sawv daws pom. Es nco ci kom zoo na, thaum nej mus muab lawm thiaj tsis yuam kev. Es dhau mus li no no ces kuv yuav muab nws piav me ntsis txog rau ntawm tsob tshuaj, hais tias ua li ntawd nws ho yuav nyob li cas, nyob rau cheeb tsam twg thiaj yuav muaj yom. Mas tsob tshuaj ntawm no ib tsoom phooj ywg, nws yuav nyob rau cheeb tsam toj siab mas thiaj li muaj ntau na. Txoj hmab no na, nws nyob rau av txias txias xwb. Nyob rau cheeb tsam av sov los nws kuj yeej muaj, tiam sis nws yuav muaj tsawg tsawg na. Yog tias nej yuav yuav no ces nej tau mus nrhiav rau cheeb tsam av txias txias los puas nyob rau tej toj siab. Cov tsos nplooj thiab uas txoj hmab na, cov nplooj ua hlav tuaj li daim nplooj ntawm no no mas nws yuav muaj ntau heev li os ib tsoom phooj ywg. Qhov tseem ceeb ces kuv twb muab piav me li puag ta dhau lawm, nej yuav tau muab nws saj me ntsis, yog tias iab iab mas thiaj yog. Ho daim nplooj no nws yuav nyias nyias ci ci. Cov tsos nplooj tuaj li tsob no no mas nws yuav muaj ntau tsob ntau yam heev os. Raws li kuv paub ces muaj ntau heev na, muaj txog peb plaub yam hmab daim nplooj nias tuaj thooj nkaus li no. Tiam sis mas tus nplooj nws yuav tsis ci thiab tsis nyias zoo li tus no na. Ib txhia nplooj tuaj tuaj plaub lawm yom. Koj muab saib kiag ze ze ces daim nplooj ua plaub, txoj hmab los nws yuav ua plaub, txoj hmab nws yuav ua plaub fab lawm thiab. Ho tus no mas txoj kav kheej kheej os, txoj kav kheej kheej, tus nplooj ci ci, nplooj nyias nyias. Thaum koj xoom xais tias ub nyob tsam tsis yog no los nco ntsoov hais tias yuav muab nws dam me ntsis coj los mus saj seb nws ho zoo li cas. Thiab dhau li ntawd txoj hmab ntawm no, txog ib lub caij ces nws yuav txi txiv na. Lub sij hawm kiag tam sim no kuv thaij kuv yees no no mas cov txiv twb qhuav tag lawm, txoj hmab twb hlav dua hmab tshiab. Txog rau lub 12 hlis nce rov mus ntawd ces los mus txog rau lub sij hawm ob hlis pom los yog peb hlis ntawd no ces nws yuav txi cov txiv lawm na. Mas thaum nej mus muab, yog tias nej ho tsis pom los nej cia li, nej ho tsis pom txoj hmab daim nplooj no los nej cia li mus xam cov txiv xwb los yeej tau. Nws cov txiv ces nws yuav ua ib lub txiv zoo li lub raj ncas, nws yuav dai ntsuag qees puag saum tej nplooj li na, muaj ntau ntau kawg li. Mas qhov no yog qhov nej yuav mus nrhiav tau. Mas lub txiv ntawd ces nej ntsia tias lub raj ncas zoo li cas ces nws zoo li ntawd ntag. Tiam sis mas ntev tsis heev na, ntev li ib tug ntiv tes ntau ntawd xwb yom. Mas tsoom phooj ywg sawv daws, qhov no yog ib qho nej yuav tau cim nej thiaj mus muab tau. Dhau li ntawd kuv yuav muab nws piav txog me ntsis ntawm tus tshuaj no raws li qhov kev mus muab zaum no rau nej sawv daws tau pom yom. Nws txoj hmab nws yuav ua ib co tw zoo li no na. Ho nws daim nplooj nej ntsia kom zoo yom, nws yuav ncau ua peb ceg, peb ceg nplooj na. Ob ceg nyob rau tom tas nws yuav hlav ua ob daim nplooj thiab, tsis hais uas nyob rau sab laug los yog sab xis yom. Ho daim nruab nrab ntawd nws yuav ua tib daim xwb. Mas tus kav daim nplooj nws zoo li no na, zoo li txoj hmab txiv tsuag taub ntag. Ci ci li ntawd, daim nplooj kuj nyias nyias li ntawd. Qhov no muab thaij li no na, lub sij hawm thaum nej mus muab lawm, nej yuav kom paub los yog yuav kom uas muab tsis yuam kev, nej yuav tau ua coj ntsia. Lub paus yog lub no. Lub no txoj hmab no nws kuj yog loj kawg thiab tiam sis mas yog ib txhia yog nws qhuav lawm na. Cov hmab no ces yeej loj tsis heev os, yeej tsis muaj cov loj caj dab tes li na. Cov no xuas ntau ces yeej loj li tus no. Es peb khawb ces peb yuav khawb yuav lub hauv paus thiab loj xov cov hmab ntawm no yom coj mus siv, thiab yuav rau cov nplooj thiab. Yog li no kuv yuav muab rau tus phooj ywg no na, muab rau nws coj mus siv. Kuv tuaj nrhiav ntau hnub lawm tab sis mas ho tsis pom li ces hnub no mam tuaj nrhiav laib na. Txoj hmab no yog ib txoj hmab iab iab tas zog na lub hauv paus no na yom. Tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yuav muab tsob tshuaj no piav los mus xaus tseg li no xwb. Thaum kawg no zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej lub caij nyoog los yog lub sij hawm los koom saib ntsia qhia tshuaj ua ke rau lub sij hawm no. Es thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam li los sib ntsib dua rau hnub tshiab los yog tsob tshuaj tshiab tom ntej no.